Foila cúrut ATV hóboror sorhi. Teknafor Nafudduzzat faa giyé uggúa mora lac. Bangladecót dóri féille 10cúa Bormar Mog dhaháit. Rohingyar biyarim ólore modot goríbolla daktar ólore sáat dito aros goijjé ARCr spokeswoman daktar Anita Cuk. Arkanot Rohingya ólore kissú modot goijjé Turkir NGO uggúaye. Hóboror tofsir. Bangladecór Teknafot Cáfuddiyar eçe Nafudduzzar jeçir gáñthor dhake fanít báci táikke de uggúa 45 bosóijja maincór lac faa giyé. Goto hailla bicíbbare azinna sarimikkáttú bac aiyér de étolla dháhor maincé bac hontú aiyér buli hoói tuadde ottót fanít báci asé de laccó deikké. É laccó dekíyoré ehón ehón ítara Teknafor fulíc gáñçit hóbor zanaiyóre SI Nozmul Islam uddúa loiyóre fulícor uggúa thim ei laccó fanittú tuillé. Laccó tulónor baade farar honó maincé nosinér. Fulíce lac íba loiyóre nekroskofi goríbolla Koksbazar hóspitalot fathái diyé. E farar uggúa maincé hoiyé de, lac íba bicí din fanit accíl de étolla foñsi giyói, zibáttu bicí bac uçér, zibár gaa bicí fúli giyói buli hoói zanaiyé. Teknafor fulíc estecónor incárc Moinuddin Kháne hoiyé de, laccó honó maincé nosinér, lac íbar forónot asé de hoor suor onzin buzá zadde íba Rohingyar lac. Yar ageyó goto bosóror Okthobor óiti Bormar gobornmentor bahíni óle Rohingya ólore zulúm gorédde ottót Rohingya ólore mari mari doijja yíanot félai dito. Zeçé gura gura fuain, maiyafuain óddoi loiyóre boóut Rohingya ólor lac ei doijja yíanot faiyé buli hoóiyoré Bangladecí uggúaye zanaiyé. Bangladecór Teknafot Saint Martin hoódde diya yíanor ikká doriyar dhaháiti goittó buli hoói dhúikke de 10cúa Bormar Mogoré dóri félaiyé Bangladecór nebiye. Goto budbar azinna 7tar ikká Bormar Mog dhaháiti goittó dhúikke buli hóbor faiyóre Bangladecór nebi tuaiyóre ítararé dóri félaiyé. Ítarar buth yíanot 10 zon Mog dhaháit aiccíl, zítara óilde beggún Bormar decítta. Nebir uggúa boro riprezentetibe cángbadik ólore hoiyé de, dhaháit góille buli hoói ítara hóbor faiyóre tuaitó giyé de ottót dhaháit ól ítararé dekí dárgoi de ínti dóri félaiyé. Fore buthot ki ki asé buli hoói tuadde eçe lomba kiris, doo, súri, horot edde kurúil faiyé. Ítarattú aró Bangladecót dhúke de éilla honó hagos nái de yíanolla buli goto hailla bicíbbare 11tar ikká Teknafor fulícor átot ítararé gosái diyé. Ítarar buth edde malamal Teknafor gudamor mazé gosái raikké. Ítara Bangladecót sur gorí dhúikke de yían edde kanunor hélaf hátiyar faiyé de buli hoói duiyán kes diyóre ítararé ziyólot diyó buliyóre hoiyé. Arkanor mazé Bormar gobornmentor zulúm háiyoré biyarim óigiyoi de Rohingya ólore elaj goríbolla daktar ólor modot aros goijjé European Rohingya Councilor spokeswoman daktar Anita Cuk. Rohingyar ei maiyafua lidar íbaye Anadolu News Agencyt ei arosán goijjé. Íbaye aró hoiyé de, Rohingya ólor uore nanan zulúm soillé de eçe bicí hoctho fadde óilde dabai gorí nofari. Gelde Okthobor óiti zulúmot foriyóre injuri óiye giyé de ítara ehóno foijjonto dabai ocúd gorí nofari hoctho fat asé. Kiyólla buli hoilé ei Rohingya íinoré hóspitalot zaiyóre dabai ocúd goittó noder. Aró górbari fura di félaiyé de ítarattú honó thiañ foicá nái de étolla dabai ocúd gorí nofarer buliyó hoiyé. Mis Anitaye aró aros goijjé de, Bormat Rohingya ólore zulúm goijjé de íinolla hámaha uggúa investigation commission badá foribó. Ar noóile Bormaye 1000 Rohingya ólore zulúm gorát tákibo buli hoiyé. Bormar Arkanor mazé zulúm háiyoré górbari hárái félaiyé de índilla 1085 femiliré modot goijjé Turkir insáni modot goríyar dhái IHH. Hé modot íinot sóil, dhail, tel edde oinno háibar ziníc diyé buli hoiyé modot faiyé de índilla uggúa Rohingyaye. Háito loito nái de Rohingya íine ei modot íin loi ek mac foijjonto soli faribó buli hoór. Yar baade ki háibo buli sinta gorér buli zanaiyé. Aijjar ATVr hóbor eddúrot fúraiyé. Onorá ATVr hóbor aró saitó sailé Facebook, YouTube, Twitterot sai faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullah.